Sve može, šta ne? Ova boca nema kraja! Ova boca nema kraja! Ova boca nema kraja, nikad kraj se krajem spaja, pa ne malo dobila, uskoro će stići do kraja! Če se uredo, mago ga prvo, mago ga seki. Ova boca nema kraja, nikad kraj se krajem spaja, pa ne malo... To znaš, se ga. Ja, no! A ja, smo... Ja, no, daj to znaš. Ova boca nema kraja, nikad... Ova boca nema kraja, nikad kraj. Aha, artikulijeri, okay, artikulijeri, sam to do. Ova boca nema kraja, nikad kraj se krajem spaja, fali malo do beraja. Ova boca nema kraja, nikad kraj se krajem kraja, fali malo do beraja, skoču se s krajem. Cijemo. Ova boca nema kraja, nikad kraj se krajem kraja, uf. Ova boca nema kraja, nikad kraj se krajem spaja, fali malo do beraja, skoču se s krajem. I to je... Ja, ja to vidiš, kada mogli biti? Pfff, ja sam izvrtelo. Okej, okay, Da sam pobjeći ovaj biga. Zepa da je sačio komata enke, pa zari zadnji što ne dima. Vedno sam zari totalno tičan.